norokno belak khana khana tokai risabai khana nani sai toknai norok bo bini risamungno khana tokjak kheba norok ya pakhrobi chubadi khana tokya phano ya pakhrobi chubadi haike sete khana tok thangnai belak khana hambai nai tong nai khajani takuk tei bukuk songno jotona ani khane hamjang ma tei chiba ya pharo sengkisa phaine ni ler thangka aboni bagai belai khana kar sano tamni bagai hingke seng gari kaisa bai phailai mani bola hingke kaisa tongo ayengo te kaisa tongo anya jaga hingke thumlai mang soi satjona borok thumlai mang ler lai thanglai ka aboni bagai kisa nakar sano hingke phaidi samungni bising tei seng tongthong lai phirano kisa ani resapjak samungno musana nak tang sucubadi ang tenang nang sucunya andra Sina jare samu, ha? Norong nandu hurke sakhamuta. Or samunga sakupur beri kaham nuk tikhe celarong mana musim zaku. Kuku buja sagade. Basi sang sai khnar gare dara song hai rong na. Hengkana nokshi bothomati na. Ma sebarang lainnya heda. Sini buru je na tang de abono. Hengke abono kaijak pai khele sakupur beri kaham nuk phana kian ke. Ta hamjang lai de. Basi sang busuk kuwi sari hin sade. Dong ke silarok sada siklarok na sengsiwana. Siklarok sadi do. Saku fur beri kaham nu kahang ke. Siklarok ke siklirok na mana dang musungza. Hi. Dotik sa pham ke sirkhok khnari di hinai. Hambai norok ang sungmani no samani wagai. Phiaba sikla jorote nyang deola kaja pai tang deola kai biang Nokshu bothoma bai reflect jabone se. Ga han 1 2 3 go.